Bienvenidos con un nuevo video. ¿Qué onda, nuclearcito? ¡Auch! Hoy venimos con un spinner. Es el único que tengo. No se preocupen. Vamos a ir de mejor en peor. Empezamos con el top. No sé. Bueno, en esta vamos a hacer... Voy a mostrar mis spinners, algunos de mis cubos y fidgets. Así es que pues... nomás vean el video. Bueno, este es uno de mis spinners, como ya lo vieron en el vídeo, dura 8 horas. 8 horas y no me puedes decir que no, yo lo estoy viendo con mis propios ojos. Este es el primero. Vamos con otro, Williams. Han llegado un paquete. Vamos a abrirlo, vamos a abrir. Vamos con otro spinner. ¿Qué Willy Rex? Ok, Willy Rex. Bueno, antes de todo, comenten en los comentarios. Comenten en los comentarios que cuántos spinners creen que tengo. Vamos con otro spinner, vamos con otro spinner. Spinner rock. Ya comentaron cuántos spinners tengo. Vamos con otro spinner. Willy Rex. Vamos con otro spinner. Tenemos este spinner. Bueno, ya vieron cuántos spinners tengo. 1, 2, 3, 4, 5. Pero también tengo un Fidget Cube. Es esta cosa. La palanquita. Bueno, no solo tiene estos botones. Este botón no suena, pero así es el cubo. Este sí suena y este es otro de los que no suena, pues si te quieres relajar sin sonido. Este también suena. Este también. Al lado tenemos una caja fuerte. Bueno, la verdad no, pero un cubito que lo mueves. Sobre. Y si le picas, suena. Y esta es la caja fuerte, la puedes hacer lo que quieras. Siguiente lado. Interruptor. Siguiente lado. Bueno, lo giras así. Si bien, fíjense en la pequeña bolita. DJ. Siguiente lado. Este. No sé qué sea esto. Y es todo. Es todo por el vídeo. Goodbye.
Pero no crean que es todo. Me tengo esta bola. Este agujerito, si yo mando esta pelota al agujerito, pues. Te vale, mugre agujerito. Ya quedó. Y vamos a ver si se capta. Ya. Vamos a meterlo en su empaque. Vamos a guardar. Y bueno. Todavía tengo 1.000.000 de cubos más, pero esta vez saluden a Pato. Pato, entra acá. Pato, saluda a los nuclearceros. Adiós, Pato. No pasó nada. Bueno, ya saben. Ya sé. Muchos quieren un sorteo de un spinner. Bueno. No sé. Voy a sortear otra cosa, pero si llegamos a los 80 suscriptores. No. Hay que llegar a los 50 suscriptores y voy a sortear algo. Pero esta vez, ustedes los que están viendo este video, suscríbanse. Y los que ya están suscritos, díganle a todos sus amigos que se suscriban a mi canal. Y díganle a ellos que le digan a sus amigos que también se suscriban a mi canal. Y pues así la liga, y así le van diciendo que le diga, que el canal Nuclear Dig, por acá, que andan nuclearcitos. Ese es mi saludo. Esto ha sido por todo el día de hoy. Y adiós, nuclearcitos.